Hold on. Salone, mek mi ask yuh a question. Mi haffi ask yuh dat question, yeah. Mi haffi ask yuh a question. When yuh go down a di police station, what was it like down deh? Yeah, so we good, yuh know, Salone, nah cut off, yuh know. Yeah. Salone, so mek mi ask yuh a question. Salone, mek mi ask yuh a question on a serious note. Hold on, hold on, hold on. Mek dem hold di phone and mek we see di hairstyle. We waan see di hairstyle, 'cause hairstyle bad. A di hairstyle I waan see. We waan see di hairstyle. Toni Braxton. What name? Toni Braxton? Tony C. Yeah. Tony C. Bumbo. Tony C. Tony C. Tony C. Mi nah lie, di girl, yeah, yes, a bad. Mi nah lie. Yes, she bad. Everybody fi go support her. She bad. Makeup from Taj. Taj do everything. Taj do everything. My hair, my makeup, my nails. She get. Hold on. Salone, mek mi ask yuh a question. Mi haffi ask yuh dat question, yeah. Mi haffi ask yuh a question. When yuh go down a di police station, what was it like down deh? It kinda traumatized, but mi enjoy it because mi just cuss dem out and tell dem seh mi nuh waan dem tell mi my favor. Yuh understand? 'Cause Roman, dem waan find Roman Reigns already. Mi nuh waan dem tell mi my favorite ice cream. Somebody tell mi, turn up. Somebody tell mi seh when yuh go down deh inna police car, when di police mouth did think. Because dem have right to. All di police, mi seh, mi a tell mi nuh know yuh a criminal. Criminal nuh dress up like police too. And weh yuh want? Weh yuh charge mi for? Party nuh keep. Unu hear seh party a keep. So dem a keep 9 night and birthday. And unu nuh come lock it off. And how much days after, about 10 days after, unu come lock mi, arrest mi. For what? Unu nuh have no charge against mi. Unu never see mi inna di act. Unu can follow picture. Anybody can put up picture. So yuh seh, it wasn't, what yuh seh, a picture dem put up? A picture dem put up and seh Salone keep 9 night and party and drink. Dem charge mi fi after curfew hours, I was outside dancing. Dem put up pon mi balcony, mi did deh. Anybody can put up. Salone, no, wait. Salone, but mi hear seh. Yeah, yes, mi know. Mi a come from Bellevue, I hear seh, hey, come put on clothes, yuh know, because di 9 night and birthday haffi keep. Right. And mi do it, red carpet, style, everything. Mi nuh tek it. Di only time mi see dem sitting deh, when mi a watch show. And a nuh fi yuh fault, di police dem shoulda come lock it off. Yeah, dem get a duty. And yuh only seh 8 o'clock lockdown. Right. And dem hear music a play 8, 9, 10, and nobody nuh come. Di whole a dem fi fire. When it a work, mi a fire di whole a dem. But Salone, and dat, yuh know what happen? Mi hear seh when a policeman like yuh off and throw yuh in and pay him attention, him just carry yuh down. Di whole a dem, di whole a dem, di whole a dem. Di three a dem love mi. Di one weh write mi up, him love mi. Eh. Him seh, well, him can't get no food when him go home, 'cause him wife a watch mi and Miss Donna Oh, program. Bad mind business then. Bad mind and bad mind, man. And mi nuh give dem no cake, yuh know. I don't give none a dem no cake. A cake dem a fight mi for. Okay, now mi get what happen, I know. Now mi get what happen. So it's a bad mind thing. Okay, mi get what happen. Yuh know seh bad mind, dem bad mind, man. And how mi look too. Dem pass mi now. And come round and go round. And come round, come meet mi up. And go, Salone, come here. So yuh call mi for? Yeah. I mean, no, mi own no friend. No, if yuh not cooperating. Cooperate, people cooperate with police, and yuh don't know who is who. I mean, dem a criminal dress up like police. 'Cause dem one never get catch in love too much ice cream. Till yuh know di flavor. So ice cream, well, ice cream, di Roman Reigns. Roman Reigns ice cream. That was my favorite ice cream. Mi done eat it. Mi don't want no more. What yuh mean? But still only Roman Reigns nice, man. Yuh nuh eat no more? Mi like Roman Reigns. It nuh taste like Roman Reigns. Mi nuh want it. Yeah, taste good. No, not good. Yeah. Lord God Almighty. Then it might see, I want to tell mi my flavor. No, but yuh seh Roman Reigns. I know Roman Reigns a grape nut. No, Roman Reigns is like man. Oh, but yuh like. Yuh might seh Roman Reigns and yuh don't want to tell mi my one. Yuh want a grape nut? Eh, mi nuh want it tell mi. 'Cause it nah go go easy, yuh know. But everybody, Mi nah get catch, a him one a get catch. Cause mi nuh love. Yuh nah get catch. A mi ice cream different. Mi nuh bother lick it. So Salone, let mi ask yuh a question. How have Donna impact your life in every good way? Yeah. Donna, how Donna have impact your life in a good way? What changes she have make to your life? But she impact mi life in so much. So dem mi love her. Today mi buy her one sweetie. Then mi buy her one Red Bull. Mi ask her she want some of mi lunch. She seh have take out what she want. Yeah. Mi love her, love her more. Mi love her, man. Mi love her till mi love her. Right. She impact mi life. She's a mother. She's a role model. Right. She's a father. She's a son. Right. She's everything to me. Right. And how she treat mi, and even if she nuh treat mi good, mi still love her. Because if she mek mi reach to this stage, give mi a house, Right. furnish, have money, have man. Because if mi never did a go down deh, unu get tough. So hold on. When mi a go fi mi allowance, take stuff up in the world. When mi get money, man, furniture, house, everything is a package. And mi get love. Hold on. The family love mi. Yuh find man down deh too? Yeah? Yuh find man down deh too? Yeah, then that's how mi know tough. Mi come fi mi allowance, yuh know, every month or every 2 weeks. She give mi money and stuff, I put in work, put in. Mi seh, "Well, man, boy, probably can't do nothing." But when mi try the boy, everything crash. The plane just crash with the coke. So, hold on, so Tassa, him a young boy? A young boy yet, man. Mi not, him soon 30, if a so much. Hold on. But mi nah check pon the age, yuh know, mi love the boy, mi nah check pon the age. Hold on, hold on deh, so hold on, so hold on deh, hold on deh. So the boy a 20 year old? Yeah, man. Oh, yuh mean the man bad, him bad till him badder. Mi never buck up on nothing like this. That's why mi a stick to the glue. So yuh nuh afraid him breed yuh? The man seh. Yuh nuh afraid him breed yuh? Talk louder. Talk louder. Yuh nuh afraid him breed yuh? Mi can't, mi just think I can't, man, get him up. I'm pregnant with a young girl out there. I carry the baby that me and him look out for the baby. See? We're going to marry soon. When yuh get married? Mi, double whopper. Mi a keep it as a surprise. When dem hear some get a heart attack. Dem get a heart attack. Let me hold it there. So that's good. That's good. That's good. Yuh find a man, man, and all of that. Yeah, man, we have a lot of things coming. Today, mi and him wash, mi wash, and him rinse and hang out. Yeah, man, we share the work, man. Backside. Salone, so something good that seh hold a young boy. Yeah, man, when girl good, girl good. Him nah go nowhere, yuh know. Mi want to get married, man. Mi want to get married. Just that run it out from mi young. I mean, if I did get that love, yeah. No, mi tell yuh anything yuh want. Mi seh, what, yuh hungry? Yuh thirsty? Yuh want something to drink? Yuh want something to smoke? Yeah. And I save yuh, we just share everything. Him seh, yuh all right? Yuh thirsty? Yuh see mi carry mi water? Yeah. Him spread the bed, sleep out the house. Yeah, man, we do it, we share, we rot. We have to do it, yuh know. Share the chores. We share the chores. Cause mi always a hear seh boyfriend. Well, yuh know, since a young girl, mi lick out a business. Alright, tell me about it. Hold on, tell me about it. Yeah, man. Yuh know, the big fat young girl fi how much years. I mean, that walk one lick, everything dead. So yuh wanna, yuh run the young girl out of business? Young girl, she, mi and her friend now, man. She a seh, boy, cause sometime him sickly. Yeah. And yuh know mi, mi nuh 100 neither. That's why mi stick to him. So, So yuh seh? What yuh seh? Yuh know, yuh know, that's why mi stick to one, somebody inna my category. So what yuh seh, him mother, mi stick to somebody inna my team. Him sickly and yuh sickly? Yeah, so it's all we understand each other. What about when they, We don't, what about when the two get sick one time? Oh, female depend on him. What about when the two get sick one time? How that go? Yeah? What about when the two get sick one time? How that go? That, oh my God, we a pray to and fast and pray. If mi see seh mi just stay in and mi nah talk, him will do the talking. Miss Donna is there, the Planka team is there, you is there, the whole world is there. Call me and ask me how mi doing. So mi know seh mi have to go for my medication. But Jesus, slowly, but slowly. Not like mine, yuh nuh mad. Yuh understand? But him have a sickness, him sickly sometime. Okay, okay. So what Joseph seh bout it? Mi a di bad one. Mi a di bad one. No, yuh nuh madman. Yuh nuh madman. Sometime yuh Dem believe mi, dem go talk what dem waan hear. Oh. Di police seh, a mi mad, a mi mad fi carry dem. So Salone. Police seh, a mi mad fi pick yuh up. So Salone, yuh really lick out a young gyal out deh, yuh really push out a young gyal? Yeah, man, man, sitting good, sitting good, yuh know. Him a request mi, man. Him seh yuh good bad. I never buck up on nothing like this. Jesus Christ Almighty. Yuh see, a Dana cause it, yuh know. 'Cause if it never Dana cause Yeah, if mi never knock off, Dana, mi wouldn't get the man, yeah. Yeah, I mean, seh, 'cause sometimes yuh down a Dana, and Dana seh, Salone, I don't want that, man. Yeah, every hoe have dem tick a bush. No matter how dem old, dem old hoe. Yeah, mi think. Every hoe have dem tick a bush. But mi think seh man old, Salone. Mi never know seh a young bwoy. Mi think a one old man inna 60s. Oh, dem a come here do the old man. How mi hear seh old man want a squat? No, no, old man. A young son. Young. But Salone, what yuh mean di water scratch? And that mi a hear for a long time. Mi nuh want no whole heap a bump on mi leg and dem something deh. So yuh want a young bwoy? Yes, yuh see, I tell Sweden. I tell Sweden, yuh know. A batty rider mi inna, yuh know. Lie. Wait, dem always see batty rider. 2 year old batty rider. Yeah, man. We see the batty rider. A batty rider, man. We see the batty rider. Batty rider, we happy inna that. And skin clean, that's it. And skin clean and pretty. Yeah, yeah. And face up deh. Lord, so where him deh now, Salone? Where the man deh? Yeah? Where the man deh now? Yeah, yeah, push up the phone. Where the man deh? Where yuh seh? Where the man deh? Tough? Where the man? Yeah, where him deh? Mi nuh deh where him deh. Hairdresser mi deh. So, Salone, let me ask you a question. Mi deh a hairdresser, mi know mi a come on. Mi can't make it fi come down, so mi just do it live right here, so mi hairdresser. So, Salone, let me ask you a question. And she fix up mi face and mi ear and everybody. Suppose if yuh see, Salone, and do mi nail. Suppose if yuh go see him with the young girl, what yuh da do? No, man, everything crash. Oh, yuh The plane just crash. Everything leak down. He nah go do that. He can't do that. What yuh seh, he nah go make that mistake deh? No, man, he can't, and he was warned so many times. If him do this now, him just mash up everything. But yuh never beat him. Yuh never beat him. No, man, mi nuh beat him. Mi nuh beat him. Mi just take up mi things dem. Oh. I said, "This is it, baby." And yuh know seh Dana, but yuh know seh yuh haffi go to Dana fi counseling. Yeah, but it wouldn't help him 'cause she beg fi him weh deh. A lie, when do while deh? She beg fi him? Him about 50 somebody a call on mi phone, him cousin, him auntie, him niece. A tell mi seh, he seh he can't sleep without mi, and he can't do without mi. He seh, "Make him tell mi a fighty bwoy." So Dana, so what Dana do, call him, what Dana do, call yuh and counsel yuh? Yeah, but Dana tell him fi stop the way him a do, stop. Go like him waan run up inna mi like mi a Bruce Lee, Jackie Chan. Okay, bwoy, Dana, bwoy. Shut him out, man. Shut him out. Oh, so Dana, okay, so Dana talk to him and Dana, from Dana talk to him, everything good. Yes, and Dana seh she nah beg fi him again. Okay, okay. Well, at least Dana beg fi him because mi nuh know that, but mi glad a one young bwoy, 'cause mi nah lie, Salone, mi think he was a old man. The whole time mi think a one old man. No, man, old man can't do the work. Jesus, but No, no, old man, no, no, old man, more keep alive. Keep it jiggy. But, keep alive. But Salone, the young bwoy will mash yuh up, yuh know. No, man, can't mash mi up. And every time mi a go, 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 go. Like I know mi medication up. Anytime mi feel fi medication, mi just take mi medication. Yeah, all mi a seh to yuh is mind the backers dem. No, man, and not every time. We do all kind of style. We change it up, man. Hold on, yuh do stove top? Eh? Yuh do the stove top and yuh do the stove top too? We do everything. We try everything. I drop soap. We drop the soap. Everything. Eh. So unu go a, yuh have to keep it. Unu go a bush. Mi nuh want the young girl to no style. Every style mi have inna it. So unu go a bush, unu go a bush go do it yet? We a go country, we a go country next week. A lie, yuh and him? Yeah, yes, it's a chocolate walk. Chocolate walk. And the banana walk. Jesus God, Jesus. Oh, mi know everything. Mi know my spot. All right, all right, all right. Okay, so Siloni, so yuh supposed to go to court. When yuh a go to court? Di country, and next week we a go down. No, when yuh a go to court? We a go Saint Mary weh mi born and grow. Oh, we a go Saint Mary weh mi born. No, mi born a town, but mi grow a Saint Mary. Oh, okay. And go back up a mi school, go look dem and stuff. Yeah. Like Bernard Hall Age inna Screven District, Saint Mary. Yeah. We going back there. You're right. And then mi go to Kingston or Penwood Secondary. Yeah. That's in Olympic. Right. The Old Farm Road. Right. Boy, Siloni, that's the two school I went to. Mi nah lie, Siloni, yuh look different. Yuh look so different. Yuh look different. Your life have changed. The looks, everything. When yuh fix up and put yourself together, mi nuh even put myself together, yuh know. Yuh see, just see mi ugly. Mi just put myself together. Yuh know, man, nuh seh yuh ugly. Yuh nuh ugly. Yuh nuh ugly. Yeah, but she ugly. And she believe she look good. She believe she hot. Yuh know, I don't mean step with the front hot. Hotness like when mi deh a di front line and mi go back round. Yuh nuh ugly, man. Yuh So mi haffi get hotness. Yeah, but thank you, doctor. You're my doctor. Yeah, mi nah lie, yuh fix up and the boy that done break your heart, I hope him hold on pon yuh everything and all that. And guess what happen? Mi nuh haffi fix up. Eh? Remember the doctor mi go see now. So mi haffi fix up. Right. So what the plan? So, Siloni, what the plan with the court now? Yeah, when yuh go back, when yuh go court? Next month court. Mi nah talk the date. Yuh know seh that. No, don't talk the date. Don't talk the date. Don't talk. But yuh know seh that court. It a broke up people. Yuh know seh that courthouse the. Yeah, you. I wish we all the best. And then, Siloni, what you have to tell the people, and what would you advise the people out there that are going through situation? It a break up. It a. Eh? People, it a break up. Hello? It a break up. Love you. Always we love you. I'm a grandson, big up yourself, my grandson for my birthday, my grandson, my present, my birthday present, the 6th of March. And my next, my granddaughter, 7th of March. So I get a lot of birthday present, guys. Right. Big up yourself. Yeah, man, but it a break up. So Siloni, big up yourself, and then with all the best, and I just say just stay positive. Stay positive to Donna and the whole planka dem. Stay positive to your son and all of that, and just make sure you be safe out there. Listen. Yes, I thank you, Joseph. Joseph is my manager and my best friend. Right, and Siloni, don't make nobody draw you out. Don't make nobody open up no page and collect no money pon your behalf. Everything you do it with Jay and your son. Yes, sir. You understand? Thanks. And then guess what? We want to see you get a visa and deh a foreign soon. Soon, that in the making. Yeah. Hey, yeah. Mi work, man. Yeah, man, and then just, as I said, just keep everything personal and all of that. And then we just keep in touch and so forth. And just, you know what I mean? Just nobody give no more trouble. I pick up my mother, my mother weh have me, Valda Wilson from Screven District in Saint Mary. Big up yourself and my brothers and sisters, big up yourself. Right. And big up yourself and stay, and Siloni, stay positive to Donna, stay positive to Donna and be real to Donna at always and everybody that help you, you hear? Yes, thanks. All right, I will. Love you. Yeah, man, love and respect, yeah. Yeah.